Nyob zoo, kuv twb xav tias kuv tsuas thaij daim clip no yom, tiam sis hnub no kuv tsis muaj clip tso rau hauv YouTube no li na, ces kuv thiaj li tau los thaij os. Ntawm no yog kheem Xais Xoom Npun na, nyob hauv moos A Nub Voos. Ces kuv mus tsom npas nyas kaj kuv tus hlub tsev, nyuam qhuav tuaj saib nws. Ces kuv tus hlub lawv nyob yam no, nyob yam li no na. Lawv ib yam ko khw, npas nyas kaj zoo heev li. Lawv lub nyam no yuav txog 30, paj iab tawg tawg thiab. Nej kuj nug nug kuv tias niam laj zoo, koj puas ua nkauj tshiab los no na. Ces kuv qhia nej hais tias nkauj tshiab ces kuv yeej tseem ua kawg os, tab sis mas tshooj no khwv khwv ces tsis khoom li yom. Npaj tau ob peb txoj nkauj tshiab los yeej tsis khoom li, kuv cia tsis nkag siab tias vim cas kuv tsis khoom no na. Zoo nkaus li yus tsis nco qab, thaum khoom ces tsis nco qab, thaum nco qab ces yog thaum tsis khoom na. No kuv tus hlub lub tsev, xab phaj zoo yam no na. Thaij cia, lwm hnub yog xom mus li hais tias lam tau los sib yuav na. Es yog tias ho muaj, ho tau nyob tsev zoo tshaj no, yog nws tseem ua phem yus no ces mam li los saib tej no pes npas nyas kaj na. No me nyuam cooj qaib no thiab, nram no kuj muaj muaj cooj qaib thiab os lawm thiab. Nram no yog hoob nab na, ces qhov no yog tim moos na. Ces hab nram no nws kuj yug nws cov qaib thiab os, ib tsob paj iab tawg daj daj nram no, nram no lawm. Thiab roob Phu Loob nyob puag tim, yog lub tim no lawm Phu Loob na, yog lub rau rau hauv puag tim no na. Ces coj nej mus saib nws cov qaib me ntsis. Twb xav xav tias yuav ua zaub no vim tias lub nyam no twb lub 11 hlis mus rau 12 hlis twb pib tsis muaj nag na yom, ces twb ua tau tau zaub noj los. No, nws cov qaib os. Tsob paj iab no tawg zoo nkauj tiag, lawv Xais Xoom Npun no ces kuv nco hab kiag qhov tias a kaj zoo na yom, a kaj zoo cua tuaj nplawm ntws thiab tsis tas li ntawd los muaj cov roob zeb roob tsuas siab siab ib yam ni na. Ces tom no kuj yog lub tej cooj qaib tej os, ho lub vaj hauv no, lub vaj hauv no ces kuj yog lub vaj uas peb ua zaub noj thiab cog kab tsib na. Ces peb los sib ntsib li ntawd, zoo los a me aib yam no tas toj rau kuv tus YouTube phem kom xob tuag na yom. Ces nej txhij tiv tam kuv pais thiab os, peb mam sib ntsib dua na.